Watu bese nyinge lakini echichinke nyora tu mu appreciate monte binkinta bali kire 1,500 wose million aseki akara mwanga akerete chikure mwanga akerete 6 million ase constituency abu 6 million no ebisimabire no chibasa richire no chibese cheno chire chebyombe bono na chie chiraiga echi chionsi twabekera neti chietire echeke yegegere ya 10 million ekogenda ase byombe 46 nebyombe bi abande bakonyora 150 abande 200 abande 250 depending on bina mwaichoreti ninu mwarenge gochori nchena alengo babangina nabatakire mutumye bya next time naende toko wacha naende toko ba chinyako ba nechinke chire ebyombe tali byonsi biranyore lakini yeye muki atachire choice nchinyore kabisa onyo yonde tali konyore gesima oyonde nkonyora likyombe onyo yonde tali konyora ekyombe omwana yo konyora le basari tali wanja kwa nechi sweetheart nechi bese chieke ganche geito chire chinke chigo cha chinyenge naende nabo mokonyora sebono tunambia Mungu asante echira na chimokonyora